yang mo. Nang foi kali. Deli yo mo mo fare fa maior kamor ka mga bawa. Kapenga ko se mo bo nga mas mga ngayay nga. Por se nga le fi ka Lusila. Ele ole pula nga yang mo. Ya ole au ke sa mo ai oi. Isali mo. Dia la mo wa ku laulaan. Ai. Todo de más o tío Sapua. Una cuagi. Ya lo pasó va, cuando bien. Ya, ya aku kira kemarin. Tahu Falantek. Ya, muli-muli ako kung ito sila, hindi masarap para. Ay, malos. Ya, okay, ako nga ba yung umumuha mako sa barbanbat? Ya, ole pa ya pa kiwa alulo pa yo sa mo mga kahoy. Ya, makamay lang ng nilufkil makasawal ko yung mumuha. Saya pa iyan pa kumakayo nga fungol mo ka nanon mumuha lewiya. Ay mo mo fa kulo. Kulo nga lang. Kulo nga le ko ki mo lai masama li ko. Kulo nga lang iyo ba pipi. Suway na mali ko. Kulo nga foi lang iyo ngiula. Ya fi hoy mo wala ibaw. Kulo nga lang iyo papay ko. Fia wai fa mausi. Ua langia ma le suai le maria to al kapau fa sina nga fa longo yai samo. Ua langia foi le malai mali. Fia wai pa ia inga sa mawala ibao. Fia wai makua al fueli. Te la suma se. Wa suia le fa me mali. O le ala ka yai fa we fiki. Malau kalen na au kang. Wala niya fo yon malay lokso at ko ay makumue kiki ko ay upo ay mekol. Lokso ay afi ay kamalo singa pakel fukialo manila kama ya mumam. Ya afi ay pa yon ay na sa kiyal usuyan ko may lokso. Elala kaya ilwa ko ang malo na upo ya ki ay farko. Ay karofa. Wa kafea puri vai. Wa ngaula be kalili vai. Eleo se loko ina Ele se loko ngi ale pule fai ko kasi le ku ko le pula fai mo ole ka e velo ole ka ko ngi ole mai ko ngi fa ko ole ka e velo le mango ole fu ale fokia pau ka ko kalo ile ku ia mo was no fu ang mau ka ko ki mai le malo e fa ba mo fa pele au inkan ia si kam fa ya pula ai pela fa ia pe ili pela fa ba kau yang sabar balik mayu sabi dia. Yo ngal farkua, papayo lai ngalenga pagka. Le maafkan nga farfa enge marusila. Ruya ngabala-bala. Ya le umkina la umaku fangau. Ya le ngakai le. Ode ngaira kai mai fu le ngai pula ainga. Le makai fo ol mako fo biko. Ya sekalanga ya kapau le fango worka. Ya se kam fayak ainga. Ore ko fale olo ko ainga. Oleh kele foi o kala oleh kele o mea. Sei fola ko mai singi ia mo sabar bali mai. E ka ki aku inga. So songi teu fam bail ka ko kina. Tahu Falantek.
Này được chưa? Au fala lele, patai le mau koma. Au fala lele, Tai te le mau pangau. ngaku kumai. Au fala lele, Au makagi. ya, Pamaruwak. Pawan ni beo sabra may masabi man farkuan niya malay. ya. Kaya ngay fay ka kamay kia. Ay or kyo kusi niya. Pe mawaya sa fang mai po spurkam. Kau fa kau ngay sabi man farkuan. Por wa fe kala niya. Ai, Vai, au fala lele, vai. Ya. Uma ba kau? Araw fa giya le kuwa. Ya ku man niya ko to awani por man na fang saw semba. Awan kinga niya. Mawa se mo fa ma lu sile lo ma lo e fa ma. Mawa le pe ngala uma le fo la ku rai mai ko. E me se fo ila ko fa pe na fa fa lu to. Awan gi yasu. A lo la fo le. Lua se la kala. Ya, al ko mai le ku le ja ya u mu ka kwas. ai ka kungunga ngi ya. Na fai o ki kala mua ku le fa ko kanga ma le banga ma wa. Le wa ku ma no ngau ka. Ole nga. Ole fio mai le fio nga ya sami ma le fa ko. Ma le mai ma si mai kala mai au. Ya. Le pa ia ma walu ma se Paulo, ma se fa mang mu nga so pa wa pap. Pa ke nga fa ke manuai. Ali. Ah, le wolongo a. Wa pa fo la male ma le wa fo ngo ngo. O I fo magu klenga ku ya ko. Asia. Nanga yele ba fuang. Amo ku fo le masa nga nga I papa. Dai musa I ko nga al sang alal. E kalo ai la ka ka musa mo nga. E di wo kalo le ma di la lo le ku ya ko nge piaf. E ba nga mau, ba nga fa lo. O le se vai pa mo le yo o ya. Kasi. Pango ka ni ya piaf. Kan Fa ko kanga ya ke ole lua ku amro nga gal malu farko kan kom fo ya pa ia lava ia ma malu ke pola pui pui a wale fio ai nga ko a fio le mapu a fio alo singa ngai su wai alo le mani ko ole fa fai mo fie inga nga ka upu ma ka kala ai. a fai foi ole wa ka mai kulango suai ka pa fa singa va pipi le wala ia nga ka o nga Ai. Ka fala ngamar ka alunga mar ka ya funga kasia ngakuya ya pa fekai mo fa lo wa maulunga ao inga mangak oi mangak Kasi po yang. ngakuangil ba ngale e leo se fisinga leo se fusinga Iya. ole ngafa ka kong ni singa ya ku angale mangakula ole wa la kai le ainga masila sila ila kiu mala fa lo ngani ya ha wa maulunga o mo kia foi que sa eu o foi ngaru fu fa kan kom fo le ka ya ku si ya ku ka la la Kangi wa ka. ole sa o fa o yo nge ai ngai lava ngale yo o yo Ai wa u mi Yeah. la sa u ina wa le marielo Oh, lo. Ni sa le mai marwa. ole foi o si le sila le sua ku se yul a fila ku ko ya fa mo si ya ki uma ma fa lo ngani ya mas se ku ole nge ai ngai yo ni ku kele mo ngai ku ulan ba pela sa ma ku kala fai il fai go puli al fai go falo lo ni ma ya lo lupe lo fio ma sa ba pe pa ye ma ulu mo so pol le la ma ku ka un fai la ka ko mo mo ku la ba le nga fai kale fi mai le ku nga sa me fo pa ka mari le go fio Ai. Ai. Ai pe vai. ya eu ko fai ku le sale no ki un ku ku sa Ai. Val. ya ole sua ka sua nari o mi nga ku pai ya ai u fi ka ya ku ko ngara
Ya. Ay, pakamali. Mul yakun. Sedang fakawalian ko fanga e fio nga yasat ko sila. Ay, Ya, oleh. Ang mumun nga. Ya. Iko pali daw siya. ay, baruan, ay, maam. Ya, lepas ngomong nga kuwak fa solo. Ang siya kasi lain nga bae ngolong nang oleh nga maaw ulang oleh. Nang law dia. Dia ulang aku kam fayak. Ka kemari ge. Ay, Ya. Ya mau sekali aku. Kuwak kumai ko sala. Ya. Kalau masuk ke surga. tao. Ya, ayo kita ya pengara. Ay, kêu. Ay, baruan. Pakai beko bangun. Mama ya keluar ngayo ka pulau laut dengan kalau. Cek. Ay, Lima. Saya. Mai dua. Ya on ka kuwang ang kulole ni bayang ngalongkot. Na falo le kulang at yung ngai mau yang ngifiak. Dia nak maku kam kuyak. Wasi falot. Tang palaka kuawa. Le foi ma ele va pe wa mili va kasmaile. Ele va pe fa ko ki fa mingo al bala le. Ya. Ole fio ngal fal kuwa. Ia or ma ole anche ma ko e sa mai usida. Wan fa mo mo le. Ya. Ya, dia lah kau kuyak pasai. Tak mengingat mai bayang ada. Ya. Tak kemari dia wan. Cuma kecuak. ay, alam mo. Ay, Ya, yang misalnya, ya, ya, masuk kan, itu pun nak, ada luka yang pun ini tidak kemari, E vai eu vai falalo, vai o piuma. Le ore le. mau yaku, kufan ngai, susah kalah, ay, ay, kasih bayang, dia boleh pulang kaum payak, lupa lalu, si mai. Ya. Melembah. ay, ay, baruan. Tapos, yung manas. Ya. Kamu final guy. Coach Fully, saya iya. Kangan gilang ngayutang yung mga rumah kaya Iya. saya buhay.
lava. Fa lo le. Le la ka mi le ku ma wa ku po. Bang palang. Ol ku ma kau. Ya. Bravo Fernandez. Aku awal ko pangan ngai ko ka kuai. Ai. Ya, pasti. Eu ia nga, ikian mawala. Depois cá com o seu cupu, agora que eu acabo ficar aí, então me quem, alô fa, o calame é uma rua, a calha o prima o wakael, ya leo emri mai mai filmai calma eu ao, eu cá peguei e fiz uma colher, foi a colher filho se lembra o aço passe se pô, ya, ele com a coisa calada não me, ele vai coer, a cau com uma carga que uma vai ngai la fule wa kuai ko mo le ngale me pa lo le yo ko ko ma ko nga ya ole la fule la ko ka Ai. kale ma sama ko ko ya wa ya ole kwa pa yo ma Iya. yo ngau ma ki fo ko ai pa kai ka ma pa la fo mai yo ko wa au le ko mai ai ro ko ka wa ka ko sofa ka o ngisi vai ngol falor leo la ka a wa fa mo ya ka o ngisi ko kwanga ya langi mai ngala fionga ya fa pe fo fa tua no mai ku tele mo mai ku ko la ngai ku ka ko ai ngai mai se la fa ko ka o ngi male pe lo fue a wa fo ngi ngau sia lo ko ko mo ngala u ya mo wi fo ya di mai mai ma lo de ku mo wi tele fionga ko fa mo si mo so mo filngalo ya wa lengai ainga mo lo fa kuenga ye fa pe fo ya fionga la la fa riot sunga sayut ya mo ma ko kanga ka fa ka wa mangu ya kele la fa kuenga mo fa ngai fia fo de bi inga ile ko uma sama ko Kai au tang. so fa yesu fa kai Mga kuai lo loko le. fa kanga le wa ala kan wa kan fa lo Ni jiwa mo mo mai kai kap sale fi ka lo ngafal puya ku. Le le wei ko fo pule ko fa yo mo pisa. Ma fo sha. Na na fa ka fa sa su mo le wei si le mo. Mo fin ka ga fo e fa o la la ka. Sai fa le la ngang ngor fa kai ni ya su yo piu ma mo fa lo. Sa e kiu fa ma ka la sa e kiu. A ri e ya. Ni fa la bela be wa ku. ya Ila sa sa. Mo pa pe. O konga umai ang ko fa mai ko fa ma ko fa ni ai. Wala ka kia ki ma. La ngai fa ka. La so ka yo la skedi. Awang yo polo mo yo pang sao sao sema. ka ko le le Ya fa pe nga uma ba ngai ya la ba ble nga fa ka mai ngai la ka lai. Ya wa ka polo ka ko ma pa mai. Ko pu sa pe sul lima. oh Ya, ora se legi fo me ka wai au inka. Ela ma ko ma da. Lima salau dia. Awala fo. Ale ngai ku ka ai. Ya, o ma ko po ma. Ola, ka ko. Kalau ye le ku ngai fa pe nga nga. Bawal ko fa ma fa ka ngai lo kalai. Awang ngai solo fu e pe ngau ko ko. Ya wa fo tolo ma mo nga ko sa so se ma. Wa pe fa ma ta nga. Mawale lagi mal fio mai fa musin mai se eu ia mai se foi no lagi fa mion se ora kusni mai foi ka pai mai fai musa o ngai ai ia fa pena un bom ko fa ma le panga ko hala male pai na blanga na yu si ya lusila mo so mo fa ma le lang ya wo le lo fa ma la leo le ko mo wi ka ko pia ai ya esse cara mas foi bo ma ka ko kan lewa
Magkabayak kayo kabaktanga pangbulo. Na umapsa pa niya. sa malefuso lea. Sama. Ongi langi. Ongi piau langi. Ongi langi koko. Langai makua le ku palang ngadu. Ini kene las kakala. Ese kakala fa la ngao lo usu. Ah, kene uka. Alera ka mo fa mo la la awe lua ki nga ngor ku bau Yesu. Ah. Nila mo dia. Chào cả con. Italo sanga sano no fasile
Ai malaka fa pikoa eske yo la wolofa. Ine moa hunt. Ine moa o le faiava. Ale fa mai le moa o yo kingo lai, ya sa o lai le moa kingo lai. Alu lai le moa mai le. Ai me la foi mai. O ko mai le pa. So bit. Yo mai la ula au. Dia. Dia la mo mo dia, ta mai bona. Te kalai. Kita kai kakak. Coba bangun ni sab-sab ni. Oi ko pe mai ya. Nera pe ko kale man kalo. Ole falo alore. A fai malanga lusila. Ile kunga mau mo le ai le manga kuara wo lo fa. Ba manga kula ile me alo ka wale ala. Yang masawan ban mai sunga le ko. Ya uma ma ko. Ole me alo. Ole selengi poi. Ole sekeli, ole tanun. Ai mau tu supaya, pai kau supaya. Mau ai ku mata nu no lu mai tau. Ya, ole sekeli. Ya, mai mau. O ku mai menga. Ya, buah sekala. Pai kau voi pesa lo ka. Sama, dia pesta kalela pai mako pesa. Ale fam mako pesa. Gerang. Nakaka pengang mo. Ay, balbangan ng bawal. Pring palor kan. Ya. Lompak. Bes. Ya, masuk saja. Aku tadi siapa ya?
Ay, dapat.
mo mo mau ni jas ora ka ua ia i le mako whanongolong le bese por ngai por ka tuai ka ua lea o le vainga i hoi le iafi ma le mo mauinga o soifua wonga o soifua le kako kinai a polo alilo ia polo si se kaiti kaya ngo o mai lea o soifua au le kalangoa le ia le sunga le te au ia no mo ia fola le alo kalangoa e se mo le ma lukinga ole goma mai la kuwe le fesa mulma pokok mulma wa ka fesa sika wa ku ele ngakai ka kuwai ngri ya ka pe fole wo ma ngai ole mulma wa tinga ya ku Kaya siya nga nilunguwa ay sukiwa. Ano mo rin baut? Ibas hubo ko sa nga nakabulat kayo. Ay, alam mo rin baut. Daman mafuka nga lumakuwa. Aluwakulo sila po alilo el fasado. E makifikaw ilo fa may bukang. Wa may lumakuwa. Mamuli ako lumakuwa na. Lilimfay lang ang bisita. Mamuli ako. Aso sa maso makikikaw ilo mali ngaya lusi mamuli ko mo sa huli kaya yan ngangin nga ko abumuli ko la ya nga leo ke muli bago kaya yung ubo siya ka mo siya ngay muli bago I kakuway na libon bago ka kasi kami ka ko filo ile kaya le nga leo wala mga iya ile ulo ile sa ubo muli ko si mearo pa iganya Nang ay tingka dalam mapapag. Ako mo lang asaw ni, yan wakwa makakumihay. Wala ufa ingo ay leso ni. May wala lufa. Ala ufa ingo ang ole. O tingal, makaain mo. Tinga nga makaain mo. Yun. Tulong kili nga mo lero. Kakubay lero. Ala mo rin mau tingal, makaain mo. Kakala lalu pumakain, so skagaka. Debon mawai ku so skagaka pele ingo, pele kau yai. Luar tinggal yai. Luar usila. O isi kain. Mongo maya kia ku piaru abre ku pele di molong. Mafayai, bomboli yak makia ki fase mako. E tingala nga buso ele nga upunga i baku le pit. E aka mafaya sa. O nga tingkala lama pangapa. Pa umkal sa ale mo rin mangu ala so. Lapis ako na ko pesa bulbul. Yang na kulay aso le college. Ia ka kungialo hiale. Ka ko pesa nga sikakalo. Ya. Na pompa pia aku banga. Magpalingan niya pia. Kaya di pa mangingo ko ba nga susu ngai. Opo. Kaya nga po nga makaingat ka nga kay mo dunga mo leore lofa. Ay makaingat kemingi. Ako mo di leore. Mo na falor ta ko pesi ka pamamay. Ako mo sa ko. Kaya loko. Bisa loko yo. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kayu mau tu kau kamu kau mau pun sama aku faham kalam faham ya faham. Ini piafi mai faham faham aku dengan ai kamar aku mai kau. Asyik sila ya itu selalu kami kau kau tidak mau pesen yang itu. Mengai itu kan kung sok kang oleh pesen yang ngang kang apa mau itu kau amalung filmu. Ako si Fama fang ko'y kwaso kaktingay. Kad kung sila mga ngagay ay bae, wala makamufio kung sufo. Ya ukufo yung walang yung mga Wala iimay ulit, wala ilaw kifaro mo yaw. Siya lang mo may nasiyati ni. May wakafi siya kuway. Kami tekero waktu kafian yang kafi se ebi imam ya mangakula sefe ka komo kayau yang ngai mai a la ko au ana ko ma wenga
Ya, oleh usila aku mah kang ya. Tua falang oleh sungai. Sa oli ai ngolo fa olion. Ulang ol fa moi. Ya, masayoli. Jangan kue apa musini mau maku pengak. Moli aku yang pakai tidak lama. Oleh foi kau pengati angal kau piang angal siwa moi fasale yang kurang falol. Kau komai dia. Si malama yang kau moli kau yang ini lo kau foi kuat emis maku orang. Kau foi pakai ngau kau pawau saya mai ah. Kau ngal bang fight yang foi fight kau. Ni siap menguyakan lama. Koe nga kuang ai mai so fai nga malolo nga ngi piaf ka ya ki mau ka malao se ku malao su fa tingai nga mau so so nga mai se malo la ku tese male kale sia ama ku pala na po ongo Yesu amen amen kau kau lau puasa. Oleh ila lagi maku isi pun ini kan. Ai mga ola okay ofu fo mga okay. Ele que mari di ba. Mas foi puli ka ko nga dia sana. Moria. Mai se ka le sia su que visto la paio a sen. Ya, ko o wa banga ku dei. Ya. Ya. Ele leli kai lo uso. Ka pa pega fa. Ya. Will ngai kuor ka ruai ba. Ka kuai ka pa ya ka pe pun ku. Ka ku pa ngai mo pai. Liliu le time me Liliu le time me say ya ufaya tu usulo molana say evusi ma pa mai itatele imalana e pese ta tu mai la uanganga uamotu sia la tama Taita ilo lima iala ole tusi ba ia ina u matua na unili watu lepia e wilava ina ele fia fia aisa ele tu ula fo ia olo alofa wala ile ni manuia say ya ufaya tu usulo molana say efusi ma pa
Masaale puvai Masaale puvai Ai sawi